Mob koj pob. Npis, koj sim saib nrad seb cas ib niam txiv ntawd cia li los tsoo ntoo li thiab. Npawg Lwm sav, khib poj niam tsis pub ntsia qhov twg thiaj li los nroo ntoo no tiag. Npawg Lwm, ua cas es peb yuav sib ntsia li ko xwb es tsis saib kev los nroo ntoo thiab na? Npis, twb yog pas tas wb mus tim Caj Lab yuav khuam txiv no, txiv neej coob ces zoo nkaus nws pheej ntsia nyiag ntsia thiab nws hluas nraug na. Khib dhau lawm tsis pub ntsia leej twg li. Muaj li ko thiab. Ntsia yus thiab yus ntsia nws nkaus xwb. Ntshe kuv tau xyaum neb lub koos siv thiab. Sib ntsib dua. Ntsia los sib hlub kawg yog Npis os. Tseem yog nej cov poj niam ko es mus qhov twg ces pom tej qub kev roj ntsia ces npawg Lwm thiaj li tsis pub ntsia thiaj li sib ntsia nroo nroo ntoo ntawd mas. Hais ko nej cov txiv neej mas haj yam os, hais txog cov nej kev roj ko na. Ntshe nej cov mas tuaj pum lawg. Hais li koj muaj tsawg qub kev roj tiam na los? Xav hais ko luag niam muaj muaj cas tsis muaj ib leeg mas. Qhia mas qhia kiag kuv mas, peb cov no yog txiv neej siab loj, yav tas los ces dhau lawm xwb. Koj tseem qhia kuv tias muaj tsawg tus los kuv yeej tsis chim tsis cem koj li mas. Yog li qhia koj ces koj txhob cem a. Txiv neej yawg na los twg los ntawd, peb cov no na nws yog me nyuam yaus cas siab loj tshaj plaws, tej yam uas nws dhau lawm yus kuj cia dhau mus. Pheej yuav mus hais txog tsi no puas yog mas? Es muaj tsawg tus no? Twb tsis muaj tsawg tus, muaj peb dab laug tus tub thiab koj ne. Dab laug tus tub thiab kuv? Koj mus caij mus kaw twb tias tsis muaj leej twg lawm, kuv tseem lub no tsis muaj dab laug tus tub li cas thiab. Koj niam niaj hnub mus nrog dab laug tus tub tham xov tooj li li le le tom tej li os yog? Peb koj tus neeg koj na, koj twb tias kom kuv qhia koj, koj tsis cem kuv, ces koj tseem cem kuv. Ua, lub no twb muaj dab laug tus tub, ob lub koj muaj ob peb tug ntxiv thiab. Tus neeg koj na, koj phem kuv thiab los? Koj tus kuv niam, koj txhob caum kuv, koj tus neeg koj. Kav tsij khiav mus. Peb cov txiv neej mas yuav tau tseg kiag txoj kev yuav mus noog poj niam tej qub kev roj. Thaum tsis paub mas yus cab xav paub thiab, thaum nws qhia kiag rau yus mas mob siab tsuj nkaus rab riam li. Haj cav ua rau yus vwm thiab. Tseg txij hnub tod.